Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukurlah daripada kami Coba. untuk anda semua. Kara. Dapatkah putihkan menjadi bunga, kiranya cuaca sering gerhana? Dapatkah kasih bersemi selamanya? Ataukah aku harus berserah kepadanya yang Maha Esa? Mestikah ada satu pengorbanan sehingga terjadinya perpisahan? Kiranya itu satu permintaan. Perlukah kau dan ku merelakan? Kita hanya insan yang selalu mengharapkan suatu yang indah dalam percintaan. Dikala tiba dugaan mendatang, aku kau tinggalkan. Kalaku bila hutan duka, bila wajahmu hilang di mata, tiada berita pengobat rindu dikala sendu. Perlukah aku terus mengharapkan camar yang hilang kembali kesaran? Apakah masih ada kerinduan yang tersimpan di hatimu sayang?
yang hilang kembali ke sarang. Apakah masih ada kerinduan yang tersimpan di hatimu, sayang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.